Таштып аймаанда Россия президентіне табығларға тимненіс хайди парчатханы ӧнетін чыылығда ӱзӱрілді. Аның тоғызында Хакас Республиканың табығ комиссиязының кнезь орынҷызы Ирина Адмаева, аймах пазы Алексей Дьяченко паза табығ комиссиязының кнезі Татьяна Мальцева араласханнар. Муниципальный пӱдісте 26 табығ участогы. Оларның кнезтері паза араласчылары ӧнетін ӱгредіг иртібіскеннер, сертификаттары пар. Амды прайзы компьютер техниказынаң тузаланарға, пічіктер пазарға паза сан пиріс идерге пілче. Тик ниместең табығлар тузында ол-пу сурығлар сығыс килзе, оларны пӧгібізерге ідӧк тимделер. Чоох тутханнар аймах полициязының, МЧС пӧлиинің паза ӧӧн имнег туразының устағ-пастаа. Ростелекомның пастығы нинҷе пар участокта телефон палғалызы ізестіг тоғынча тіп сан пиріс иткен. Ідӧк чарытхы сурии ӱзӱрілген. Табығ кӱнінде хайди даа резервте чарытхы пирҷең генератор поларға кирек. Пу тусха прай табығ иртчең орыннар сыныхтал парды. Пастап сыныхтағ полғанда, пістің читпестер полған огнетушительдің, ам прай ол ниме иділ парды пістің. Так, анаң пожарный сигнализацияның ол ниме тоже иділ парды. Прай туралар че ибір пар пигібіс, ханҷа кізі прай списоктың, ханҷа кізі, хайди тигі, пасха чирде прописанныйлар, ну, чуртапчалар пістің аалда. Прай ол ниме иділ парған прай тоғыс. Таштып аймаанда табығ комиссиялары 4800 азыра тӱнікте пол пар килділер. Ӱн пирер праволығ кізілер прайзы пічікке киріл парды. Олох туста ибдең сых полбинчатхан ағырығ алай ба кинек кізілер санға алылғаннар. Аны хоостыра социальный такси хығыртар алай ба ибде ӱн пирер сурығ ӱзӱрілер. Табығларның ол-пу хорылыстар чох иртеріне улуғ хайығ салылча. Хадағда полиция тоғынҷыларынаң хада ӧрт ӱзӱрҷеңнер турарлар. Участокта хайда олар чуртапчалар, голостарын постарының пиріп, анаң паралар дежурить поларға пу тоозылғанҷа выборлар. Культура тоғынҷылары полған на табығ участогында ойын турғызарлар, марығлар алай ба кӧзідіглер иртірерлер.